Kardom, pini neli channel kelang kadokave arat do-an aphan sitame, pini ke neli nangtum pen ingnek soi soi alam le chethan nang kali, itum kangnek kangni alam sitame chethan nang neng, hala bai nangtum Birikman channel along lang longpo. Lasi pini neli nangtum pen chethan nang lake pirthe adang non kesuli bom alam labangso aphuthak si neli chethan nangji. Itum ahut adak pen ke methang adim Karbi Anglong alam lapen ahut adak abang ke pirthe alam sitame itum chethan nang neng pusi itum pini abang ke hala abang le chethan nang lonang ne. Lasi pini nanglitum pen kachethan nang kangtung abang ke lahenlo, itum phone ke kadokave sitame do lapen ke itum kechengsi phone nanglo pute ke la ingke pilo pute YouTube henlo. Lasi non itum YouTube along penang an kachelar theklong, basically YouTubers atum si chini, YouTube along non ke a-process ason ason joipik hangyang lo. Pi apot ma pulo tangte itum YouTube along non ke shorts di la Instagram pen ne along ason thakthak si itum video kithi kithi sitame upload melo labang lapen ke la shorts pen sitame itum revenue long, tangka long longlo non ke. Lasi lahai kachelar ke masi vang lo ma pulo tangte, non itum lo, non la YouTube CEO akimi de, CEO plus Chief Executive Officer lake, labangso company ke kasolai abang lo, kelang kachari abang lo, CEO pulo tangte. Lasi non ke labangso CEO ke India monit. Ide isi itum India aso atum an aphan ke isi ason apupo nongme ason lo. Pi apot ma itum an sitame India aso lo, Karbi lo puvoiphit sitame itum sitame Bharat Sorkar mate India arlo si dodun koklo pusi itum sitame India aso lo. Lasi alangli si non ke kasolai lo, lasi itum lang nam lonang. India atum non kapaphrang dun dopik hangyang lo. Economy ahin sitame itum non ke fifth position an ledun lo. Aphrang ke itum avepin, non ke fifth position an ledun lo. Lapen ke kelang nam ateng te mo ning mo ning si pen ke itum third rank an ledunji pusi pu. Lasi non ke chelang lonang, India atum kapaphrang dun along along dopik lo, CEO kemandun. Itum lang nam lonang Google a-CEO. Non itum ke-en bom la Google he, ayat ayat itum answer tame churiji, notes hai sitame churi, lasi labangso Google a-CEO kematlo ma pulo tangte Sundar Pichai, pune pune ho, kalang lo, Sundar Pichai pu amonit si non ke alangli la Google sitame pasuli bom lo, mane lasi lang chari bom lo, lapen ke la-anchot chelang dolang ho, itum UK a-PM, United Kingdom di, UK a-PM Prime Minister an sitame India aso si habang adet an solai dam longset an lo. Mane aphrang itum dak India arlo, Bharat Sorkar arlo ke dak ke itum ke kopilo British atum si nangkachari mati di. Sitame non ke ako India aso atum sitame habang adet an sitame chari dam longlo. Komatlo ma pulo tangte lake British Prime Minister, UK Prime Minister Rishi Sunak di. Alangli ke India origin, Indian origin, Bharat aso, sitame non ke hadak si Prime Minister kechodam. Lasi thik lason thakthak si dolang, Twitter CEO sitame lo, Twitter itum ke-en-edet tahai, sitame penang atum chini tahai, Twitter CEO sitame aphrang ke India aso, Parag Agrawal pu, halaso amonit si Twitter sitame lang bom. Sitame non abang ke kalilo, hala Elon Musk si namundetlo. Elon Musk si non ke CEO lo, sitame aphrang ke hala sitame India aso atum lapen ke itum dolang lapuson thakthak si. Microsoft kadokave mai chini petpedet tahai, sitame charli bom atum chini tahai. La non technology akai aden ahut, machine akai aden ahut, la computer hai hai pasuli phone ke kopi pen ma pulo tangte lake Microsoft. Di, itum computer, laptop sitame theklongji, lasi lahai ke Microsoft and video games ko non ajat ajat kabonai sitame la Microsoft pen ajoine lo lasi. Halaso Microsoft a-CEO sitame komatlo ma pulo tangte lata itum India aso lelo. Komatlo ma pute Satya Nadella pu. Alangli si non ke haladak ke chepahemphu damlo. Mane Microsoft sitame alangli si langdun bomlo, pasuli dun bomlo. Lasi chelang namlo pulo tangte itum India atum sitame paphrang piklo, ason ason ahin kethek dopiklo. Lasi neli pudamji pu abang ke ili Arleng atum sitame charli dun nang ma pu. Mane ili Arleng atum me kalanglo, ahok lo khei ke khei so pusi itum ke non hel si kacharli dun lang pusi itum menmen ke un-undedet ta thek. Sitame itum bor-i dun bom te undunji ma pu. Lasi dihu si nelitum Facebook along sitame penang an chedanlo, lam chedanlo. Nelitum si remthu kokji nangnak an bak dolo, mane halatum ke ekdom nangpu rinrin, nangbok rinrin lo mati di. Sitame haladak ke nelitum kachedan alam ai lapu henlo. Itum ke khei so pusi, itum ke piso en nangpo, osomar pachan, o pachan ri pachan jai nangpo pusi halatum abang pulo. Amatsi nelitum abang pudunlo. Osomar sitame padun nang, padun nangne pu aphan kali, sitame itum chelangrai nang capacity, itum lahai osomar aphan pacho thek, pacholong thek ma thekthe ma, kat pacharli ahin itum pacharli unji ma un-e ma pusi nelitum pudun. Athe non ke kuno pak pen kecho lok adin kali, non ke itum e-brain iphutar lok kachecho lapen ke kachebai di technology ahin adin pen apotsi itum chelangrai nangji pusi neli pudunlo. Ilitum padun nangji, capacity dodo te padun nangpo, lasi halaso nelitum aphan nangthak, halaso amonit nangthaklo. Itum ke khei so pusi, halahai hai bang khaipi along ke itum chepangbardunre nailo, itum ke ledundelo ketia ta pusi pu. Lahai quality education thaijat ho puke lake itum aphrangsi population pachandet nanglang pusi pu. Population chandet aphi lote amena mena masi chevang labi pusi halatum nangthaklo. Lasi ne bang pudunlo quality education ke lake amena kevang ahormu kali. Ilitum jongsi paphrang unde pulo tangte labangso ahormu ke itum jongsi bor-idunde pulo tangte longledetji pusi pu. Lasi neli ning charongpik lapen ning thepik non penang anan akethek re itum scientist inut banghini chuya tame ne klang dolo, keman dunji angring, lapen ke son thakthaksi non la state level competitive examination along sitame ke-un un atum dopiklo. Lasi angtum aphan choro parpik nangji, alangtum example nangpaklang pipon apot hedi. Setame mo pen ason thakthak khei pachan nang, piso enda prank nangthop. Halai ke post abang ke labang ke neli chedon thekthe, jong hele nangtum chok pusitame. Khei pachan nang pu male osomar pa-ongret, pa-ongret, pa-ongret amat itum thangta pi thekthe pulote kopulo. Athe non ke itum ke mo pen ta ne pulo, iphutar lok kachecho lapen kachebai adin. Lahai kun opak pen lok le itum kecho-i adin kali. Amatsi neli lapuson kethak dun ajoine lo, ako nelitum aphan aphi nangputhu abang ke. Methan arme ke jong hele itum chek pen hop seta langpong pen hop sitame keng un-elo pusi nangpu. Nelitum aphansi ako aphi abang ke methan arme pusi nangputhu. Mane kopi pulo ma pulo tangte nelitum abang pudun apotlo. Quality education nanghelang, itum kacharli paphrang dun nanghelang, itum arleng atum sitame khei so puvoiphit sitame bor-idun lonang, scientist nangman helang, doctor nangman helang pu kepudun ajoine lo nelitum aphan abang ke methan arme pusi nangpu. Jo lapuson amonit atum sitame dolang, methan arme ke komatlo ne, komatlo ne, lake nanglitum si chinipo. Lasi neli ke ako pachini dam le thot ke lahenlo, non malom ke technology adin, kun opak pen lok ke itum chepangreng un-e, non itum pen puthot ove itum ke kun opak pen lok itum reng un-elo. Itum ke technology phutar lok kachecho apor, itum kachebai adin competitive examination, itum non son la Assam state level competitive examination along pidun nangpo, UPSC, APSC, lapen scientist ho ason ason along sitame itum non ke kabor-idun nangji aporlo. Non jongsi ako itum osomar kapachan aphan lok jongsi encouragement chipirong pote kopulo. Pachan nangne pu aphan kali, capacity do pensi itum pachan nang. Itum bangkep tame binang, setame itum an pachu un nanghelang lapen ke kacharli ahin itum pidun thek nanghelang. Itum pu amatsi osomar padothup amatsi pacharli thekthe. Hajira chongdat pen lok pulo tangte itum kedo nang ke pu thakthak bang akeng berlo ahok alam ke. Akethe kethe apost an ke bang nangcholappo, bang nangcherailappo, itum arleng atum ke hajira lepo, aber lepo. Anke nangkedong thip ke bang lepo. Lasi itum non ke population jakong lahai aphan det kali, itum do nang both side ta jakong ta do nang, population ta do nang, lapen ke kethek kere ta do nang. Lahenlo neli pudun abang ke aso. Laso ajoine, kipudun ajoine si nelitum aphan abang ke methan arme pulo. Itum ke mane lahai pen lok ke kopilo, itum akhei ke kevirlo pusi nangpu. Kacharli anat jongsi hungdun rong pote itum akhei kevirlo pusi pu. Ne asi neli example pidam hi, chuher ason son, Sumila ason son, athak thak kesung kepho ke konat pen kopi apotlo lake. Kacharli pen ajok ha bang adim kebidun, kopi apotlo lake. Itum along good quality education kave apot lake itum along. Itum along mesen kacharli adim kave apot, inglong atok atno, a teacher damdam damdede, lapen haladak kosonson lone, a facility dolone avelone. Lasi lahai apotsi itum non setame kesung setame phobom la ahokpet alam ke. Setame pini arni itum along lapuson a-Karbi ta dolang, je che-accept si, mane, itum lo thek nangpo abang ke deng ingtungte. Monit aphu ong nang, aphai chan nang pusi kedeng ingtung atum setame dopiklang. Chan nangji, ne chan nangne pu aphan kali. Chan nangji lapen kethek ta nang-ong nangji. Lahenlo. Anlo pulo tangte itum mo pen ason thakthak. Non itum lang amo jo mainland areas atum langtha, India arlo pen setame mainland areas atum. Rishi Sunak ason langdamtha. Di mo pen Satya Nadella ason langdamtha. Parag Agrawal ason. Thik lason thakthak si mo hela YouTube de, YouTube CEO de, la setame itum India aso atum si non ke kadokave setame nanghahon laplo. Thik lason thakthak itum hadak le ledunde setame itum setame la Bharat arlo India arlo an ke ilitum setame isi bak a-scientist mate isi bak akethe angdeng an ke itum ledun nangji ma pusi neli pudam. Lasi mo pen neli nangthanbom, halabangso amonit setame YouTube channel do, alangli YouTube amena channel setame do, lasi neli munthidam. Alang amena channel along ke lahai loklok tok nangthanbom alo. Itum kacharli anat paphrang dun nangne, lapen ke itum osomar si pa-ong un-e, idon don along bangkep bangkre pho padun nang pu tong alangli kethan thanbom alo. Lason pulo tangte itum Karbi akhei atum kevirdetji. Ahok alamlo. Ne kipu dam kevirdetji pu athe abang ke lalo, kethek jongsi ave pu tangte jong hele aphai ang-ong sitame to aber si do nangpo. Lasi itum kethek ta do nang, lapen ke aphai ta ong nang. Mo pen neli pulo, YouTube a CEO sitame non ke Indian aso atum lo, non ke malo pu Neal Mohan pu di. Si alangli sitame non ke YouTube a CEO nangcholo. Thik lason thakthak sitame itum Arleng atum sitame kethek kethek company along sitame CEO mandun nang lang. Ason ason engineer, doctor, scientist, neli rui thuthelo, lahai mandun nang lang. Kali pulo tangte itum Arleng atum ke momo ta aber si dobompo. Lasi neli lam pading dam o-elo, lasi neli la-an si ningje chotpo. Chorolo nangtum kelang, ning ding men kelang pu sitame. Kardom.